Тыа хаһаайыстыбатын бары салаатыгар ыччат ылсар. Таатта улууһун Уус Амма нэһилиэгэр олорор Виталина Попова сүөһү иитэр, хортуоска, бурдук ыһыытынан дьарыктанар. 2015 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин саҕалааччы фермер граныгар тиксиэҕиттэн үлэтин олохтоохтук тэрийиигэ туруммут. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Төрөппүттэрим бааһынайдар дьэ буоллаа дии. Ол кэнниттэн древняҕа олорор баҕаһына баһыйбыта диye курдук үлэлиир. Отучча төбө сүөһү хас эмэ гаас сиринэн хортуоска, бурдук ыһыыта, техникалары саҥардыы Виталина намчы санныгар сүктэриллэр. Ыаллар сыл тахсар отторун номнуо булунан, аны атыыга диэн оттуу сылдьаллар. Тобу древнеттен 13 километр даһырга до кэлэн турабыт. Өссө икки хирбик хаалла. Бэйэтте сирбитэ кэлэн туучабыт. Быйыл үүнүү быстар мөлтөх, хаһан да оннук буолбат этэ. Быйыл халаан уута таххыбатаҕа, ол улахана биллэ быалаах. Таайа Иннокентий Митрофанович үлэҕэ техникаҕа уһуйааччыта. Кыыһа күн ахсын өрө мөхсө, сүүрэ, дьаһайа сылдьарын бэккэ астынар. Үлэни сөпкө тэрийэрэ, биир эмэ саппаас чаас итээтэҕинэ була-тала охсоро түргэнэ диэн сэмэйдик хайгыыр. Үс техникалаахпыт. Өссө биир хааллах охсуллар. Ити сиэккэ, ити түгэ оттугар быатааҕа түгэни эриэтэ. Бириэмэни күүгэр. Бу кудан 280 рулоҥҥа тиийэр. Быйылгыттан Виталина хаһаайыстыбатыгар Эдуард Куприянов күүс-көмө буолар. Эдэр киһи инникитин сылгы ииттэр соруктаах. Онон номнуо хаһаайыстыба түбүгүн ымпыгын-чымпыгын билэр Виталинаттан сүбэ-ама да ылара үгүс. Үс охсор хуолун хараазы биирдэ ылан барар буллаҕым ди. Былыргы ат мунньарын курдук буотах буллаа ди. Оннон тон отун чаҕай буллаана маны бээбит эмиэ биир өттүгэр туруораммыт ворошиловкалаан куурдабыт хайыыбыт диэбит. Тыа сирин ыарахан үлэтиттэн толлон турбат Виталина Попова сыла эргиччи хаһаайыстыбатын хаҥатар, саҥаттан саҥа хайысхалары тобулар туһугар түбүгүрэр. Оттон агротуризм өттүтүн хайынарары. Вот. Оттон дьону хынньатан, кэлэн көрөннөр, оттоһор булахта оттоһон, индия курдук пасекаҕа үлэлэһэн, оннук хынньалаҥ оҥорор. Эдэр киһи инники былааннара этэҥҥэ эрэ буоллун. Үлэни өрө тутар ыччакка тыа сиригэр да дьарык, түбүк үгүс, бэйэ тус баҕа санаатыгар эрэ тирэннэххэ барыта сатанар диир фермер кыыс Виталина. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.